Me a ungil tutau, el eko er kemiu el rokui el chad er Belau, el mlo sebechemiu el orrenges er tia el show er kemam. E uchei er a ki bo momuchel el ouchais er kemiu el kmo se ki ua techang, e ng somam el mo ouchais er kemiu el kmo se chelecha el tutau e aki ua ngerang. Okay, ready? Ebiil Campers, how do you feel? We feel good. Oh, we feel so good. Oh, we feel so, oh, we feel so, oh, we feel so good. Ah, ah, ah. All right, so, aki kmal ungil a rengmam el ngar tiang e mesisiich, and we're ready to mo ouchais er kemiu aike el kuk mle experience er kemam er tia el camp. Me aki bo momuchel e ng mo, ka mo ouchais el kmo se ng techa ngklem. Oi, ungil tutau el mo er kemiu el rokui, e ngak a ngklek a Kedals Kloulechad, e kot el soak el kall er Belau a Ukab. Me a ungil tutau, ngak a ngklek a Tomu Masang. Ngera kot el soam el kall er Belau? A Remrum. Me a ungil tutau el eko er kemiu el rokui, e ngak a ngklek a Hope Ronald, e sel kot el soak el kall a Demok. Me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Melus Albert, e kot el soak el mengang a Mad el Orue. Me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Marley, e kot el soak el kall a Telul Biokang. Me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Isako Williander, e kot el soak el mengang a Billum. Me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Sharika Skebong, e kot el soak el mengang a Teledou. Me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Meisina Kata, e kot el soak el mengang a Elvis el Diokang. Me a ungil tutau, ngak a ngklek a Joko, e kot el soak el kall a Suberiual. Okay, me chelecha de mla mo medengei el kmo se ngera kot el soam el kall, me aike el sel obo er a makit, tirke el olab aika kid el kall, a kom ouchais er kemam me sebecham el eko omechar e ng kmal somam el mengang. Okay, me chelecha sel mo omuchel er tia el show er kemam, e kede mo omuchel el oker a Ngiramelus el uase, ngar sel kot el mle soam el part er tia el camp? Kot el mle soak el part er tia el camp a meruul er a bedikl er a malk. E ngera me ng kot el mle soam? Le ng sebechek el di ngak el medecham a remek el malk me a bediklek. Oo, e. Okay, e kau e Shari? Ngak a kot el mle soak se debo er a Ngerkeklai el mo meruul a komi, e ak medengei el kmo se a komi el knguu a sebechel el save a population er a whale. Oo, e. Me se tia kid el komi sel omnguu e ng mekerang e bo el save er a population er a whale? Soam ak nguu a komi er sel area a whale a soal mo omechell a ngisel er ngii. E ngak a medengei el kmo se a whale a mo er sei e diak el techerakl er a ngerang, e diak el kolii a ngerang. Merang e. Me chelechang bai kid el mo blechoel meruul a komi sel debo er a chelechol e. Ochoi. E kora ngar er ngii sel bla moruul er ngii er a camp el sel moruul a komi e ng sebechemiu el tell el kmo se aika el komi ng mla er ker el mei? Ochoi. Se ng kuk, kede kora mekerang? Kede di, like, ke line up a komi er a one area, e merei me sel tela el days, e sel bong, e ke mo omes me se how many trash a mla mo er sei, me ke mo medengei el kmo se ikang how much trash is coming to this beach. Okay, and then osisebir sel one er a site er a NOAA, and then mo sebeched el find out kmo se aika el komi ng drift from where el mei er a beluad e? Ochoi. I see. Okay, e kau e Macy? Ng kot el mle soak sel trip er kemam el mo er a Ebiil Conservation Area. E ngera me ng kot el mle soam? Le ng mlo sebechek el mes a betok el ngikel me a charm er a daob, e chelecha el bla bo klou ak mla mo understand, e kmal mla mo detailed aika el olsisechakl er kemam. Uaisei, e klebokel, e ng klebokel a Ebiil? Klebokel e miss. Ah, okay. Me chelechang e Iseko, ngera one el tekoi el omsilubii er a camp el kmal imis el soam el mo osisecheklii er a rechad er a blim? Ng kmal soak el osisecheklii a rechad er a blik el mo meruul aika el kedam el dodsebek. Le ng sel kekerei el me klou e ng dimlak a techellir el mesuub el meruul, me ng ak kmal ngeltengat el sebechek el kekerei el ngalek e mer tia el Ebiil e mesuub. Oh, interesting. Okay. E kau e Shari? Ngak a soak el olsisechakl a delak me a demak a reuse a cans me a komi. Le ngak a ko, ak bo er a blik e sel momes a teblek e ng di ngar er ngii a betok el klalo el bla kreuse e ngak a soak el ouchais a dak me sei mekerang reuse a ngerang me a ngerang me a ngerang. I see. Me ngera bebil er a klalo el bla reuse, ngar tia kid el tebelem? Cans. Cans. Ak mla cut e fold ikel sharp parts me dak medobech e ousbech er ngii el blil a olechesek. Wow. That's pretty cool. Thank you. Huh. Okay. E kau e Joko? Ng ngar er ngii a bilis er a blil a auntie er ngak el di omerid a komi er a mekesekesam, me sel ki bo er a Ngerkeklau e ki meriu a komi, me ng ulsisecheklak el kired el meriu a komi er a mekesekesam me a blid. Ng kmal dengereng el bilis. Ochoi. Me chelecha ke mla mo blechoel sel obeng el ngar er ngii a komi e ke kermach el locha er a one el basio me ng diak el bo leberriid er tia el mekesong. Ochoi. Okay, me ke locha bai sebechem el dirrek el mo recycle aika kid el komi. I see. E kau e Tom, ng ngar er ngii a soam el mo osisecheklii er a rechad er a blim? Kar er a Belau. Kar er a Belau, ong merang. Ngak a mla er sel, ak mla er sel, el ak a counselor e, uaisei. Me el a sel, kom mla er a training el obengkel techang. Ngii ng mle Ening. And uaisei. Lulsechakl er kemiu a kar er a Belau. That was, se kmal mle interesting. Ngar er ngii, hope aike ng mle ua ngera el kar, aike ng mle. Mla er ngii a ua chelecheiul a beab, me a osm, me a betok el kar, mle betok el kar a ki mlesuub. Okay. Se kmal mle interesting. Aike kmal ungil bo dosuub me ng diak di ngar er ngii aike el kuk sebeched el di metik er a yard or ked me ng diak di bo domechar er a stoa, ng kmal important el bo dosuub, uaisei. Okay. Okay, me chelechang e ng mo er sel kot el soak el question. Ngera sel kot el mle somiu el part er tia el summer camp? Girls? Sel mesei? Mle somiu a mesei? Ka bo msodii. Me ng mle somam el sei kim ngar er a mesei. Sei kim ngar er a mesei, le kim mle mesuub el mengiut, e melengot, e melalm, e merort, e kim er a bai, e meliokl, e kora mengang. Wow, mle ungil a chas er ngii? Le ki miruul. I bet. Le ko miruul. Le a bai kired el di mo kid, e kid el redil er Belau, a bai kired el mo mesuub, e di kid el mong, me kede mengiut, e melengot, e mei me kede merort, e meliokl, e di kid el mo mengang aika kid el ua el bo el result a urered, e. E ng kmal mo ungil a chas er ngii. Okay. Chelechang ng ngar er ngii a bla mo ouchais er ngak er a se er a dirrek el bla lemerek a camp el kmo se ng mla er ngii a spa er kemiu er tia el mesei. Me ngera el spa, ngera el spa ngar er a mesei? Aika el mad er a mesei, ke kot el ungil el mo er a medad, e ke kot el moisturize a medad. Ng ua lotion di ng ngar er a. Olek, olek, olek. Ng ngar er ngii a kekerei el river er sei me aki duk mo er sei e ouspa e mla mad er a mesei el mei me aki mederir a rechad, and we try to make it as realistic as possible. Me kom sel omngai aika el mad e kom kmal mei mekerang aika el chutem er a mesei. Kom kmal mei mekerang? Aki kmal mei, e di aki mekerang e aki di start el mederir a rechad. Kom locha er a medemiu, e mekerang? E ke di oily el 5 minutes, e se mngai. 5 minutes. Se wash off er ngii a skin er kau a smooth e silky. Tia kmal di ngii me a omngar er a spa. Me a sel dengar er a spa, e tekoi er a sel domes a TV me a rechad er a Ngebard e tekoi er a melecha, e ng cutie. Er a medad e kemiu a kom mlusbech a ngerang? Leaves. Le lak er kau? Ng dimlak me invite er ngak el mei er tia el spa. Ngak a bai mla mesoak el mei er tia el spa. Me a omngar er a spa, e aike el ngar er a tia el babier el bla mlechesii a kmo se kom meluusokol a mad el diak el oumad fight, se mle one of favorite part er kemiu. O, ng di sel mad a mla er a iuk, me ng kmal chetik, and it was so hard to get out of my hair. Oh no. Di ng mle fun, mle worth er ngii? O, oi. I see. Me a next time, ng sebechemam el mo er a spa er kemiu. Sebechemam el mo invite. Sebechel? Aki pay! Meruul a appointment. Meruul a appointment. Okay, kom mla remenges e tirke el rokui el chad er Belau el orrenges er tiang el sorir el mo er sel spa er tirka el ngalek er a Ebil, ng kired el meruul a appointment. Okay? Okay. Me chelechang e seikid el kuk spa er kemiu, se ng Ngak a kmal soak el mo medengei el kirel tia el spa, tia ngera keskelel tia el mesei, le mla ta kbong e dirkak a ta el kesa spa, di kemiu tia el mei, ouchais el kmo se ngar er ngii a spa. Aki di me aika el chetemel a mesei e mo er a omoachel, me aki ua er a chelsel a omoachel me a lemdemam. Kom mo er a omoachel? Tia kmal ungil el kede kora kede dongchokl e kede mechiuaiu. Sel soam. Sel soam. Tia kmal ungil. Okay, me chelecha sei kid el kuk spa er kemiu a kmal mle somiu, me chelecha kede kuk mo move el mo er a Melusech. Melusech, ngera kot el mle soam el part? Mle kot el soak a omengerel. Omengerel, e? Me ngera me ng kot el mle soam? Le ksechal me ng kirek el ngar er a, kirek el mengerel e ng dirrek el urerek. E dongerel a ngikel e ng kmal ungil, ng kora ungil sport. Uaisei, e. Me chelecha se er a bo mongerel e te olsisechakl er kemiu el kom mlo mechar a dongu er kemiu, kom di mle kemiu el meruul aika el dongu er kemiu e mo er a chei? Ng di mle kemam. Di mle kemiu, e. Aki milsuub el meruul el melechetel a Iroch er a Mannamari. Uaisei, e di kemiu el remuul aika el kereliu? Ng kmal di kemam. Uaisei. Ng di mla er ngii a olsisechakl er kemam. Uaisei. Me chelechang ng mla er ngii a chedemiu? Me a ungil. E se, e kid el chedemiu a krireng se kmo, se kid el ua el blo el orokial el ta el camp e kom mirruul er a blengur, e kid el chedemiu a blo longang a rechad er a blimiu me a rechad er a rokui el mla er sel program. O, ikel chedemam a blo longang a rechad er a blimam. Uaisei, e. A kmal mle ungil a chesir er ngii? Mle ungil. Okay, me chelecha sei kid a kuk mle, sel kot el mle fun el part er tia el camp el Melusech a mlo soal. Chelechang e kau e Kedals a ngera kot el mle soam? Oi, ngak a kot el mle soak a olsebek a kedam er a olsebok el kedam. Olsebek a kedam er a olsebok el kedam. Wow, a klou, tia rengud ng kora, tia kau a kmal klou el tekoi el bla mdelii. Ngera me ng olsebok el kedam? Tia ng ngklel a basio, ngklel a, tia ng ngerang? Oi, ngklel a basio. Ngklel tia el hill. O, ngar, se ng tia el basio ng ngar er ker? Ngar er a beluu er a Ngaraard. Uaisei, e. Ngera me ng olsebok el kedam a ngklel tia el basio? Uchul me ng olsebok el kedam a ngklel, e ngar er a mo el taem, e a rechad er a Belau a mong me te olsebek a kedam el kora di mengelaod er tir. E osisiu el taem, e ng tia ua kot el ungil basio el dolsebek a kedam er ngii, le ng a lemengodech a direction er a eolt, e a klisichel a eolt a di osisiu me a kedam a ungil suebek. O, me tia ngii di el taem e ng sebeched el di mo er ngii a olsebek a kedam, e? Oi, oi. E ki me tia el kedam a kora kmal interesting, ng kora dimlak kudengei el kmo se ng kid el chad er a Belau a mla er ngii a ua el kora game er kid el, or klokoled el sebeched el di kid el meruul a kedam e olsebek a kedam. Aika el kedam a mle renguk el kloklir a rechad er a Ngebard. Me locha aike el lsekum ng kuk klokled er kid el chad er a Belau e ng locha mle kired el di kid el meruul, e? Oi, ng di, kemam a dimlak kemam el meruul er a kedam er kemam. Aki di lousbech a meratelild me a mengchongch. Ngera me kom ousbech a meratelild? Aki lousbech a meratelild le ng kebekakl, me tia el kedam ng dirrek el mo kebekakl me ng mo sebechel el ungil suebek. Uaisei, e. Kom melecha, kom kora, me kora meruul er ngii. Aki mirrasm e. O, kom merrasm. O, me kom merrasm e mekerang? Aki mirrasm el olab a strings, le ng dimlak a llechetam. Me kom nguu tia el mengchongch el me luliar bebul tia el. O, e ki ruul a frame er ngii, frame er tia el kedam. E nguu tia el mengchongch el luliar bebul, e rosmii el odekiar. O, oi, o, oi. O, kmal ungil. Bai kid el mo meruul a, se el mo osisechakl e kede mo er a olsebok el kedam e olsebek a kedam. Ng sebechel. Tia rengud ng chesols. Okay, me chelechang, ng ngar er ngii a ngodech el tekoi el ua el bla msuub er tia el summer camp, el other than tekoi er a environment or conservation, el mle ungil el soam a rechad a bo lodengei? O, oi, a kis, a West Care a mle osisechaklemam a tekoi er a anger management. O. E ak mlo medengei el kmo, A lsekum ng ngar er ngii a chad me a lechub e ng tekoi el ongesechii a rengum, e ng sebechem el mo er a director e omdasu e mesang tia el problem e sikii a solution el diak el tomellau me a lechub e ng tomelingel a chad el omeched a rengum er ngii. O, me tia ua bo mchelellakl e kmal mo ungil el omdasu e mo react el mo er tia el situation. O, oi. El ak kmo director, me ngera el director, se mo smodii sei? A director a chad el sel ta chad a mei el outoktok er ngii me a ngerang e ngii a osiik a solution er ngii. Okay, me ngka tia el tekoi el director a kmal di ngii me kede direct, kede mo chelellakl e stop e omes er tia el situation e mo omdasu el kmo se kmo bedul ker, ng diak, okay. Me chelechang ng di tia el sei kid, di chad a ngar er ngii a ngodech, ngar er ngii el bebil er a types er a anger el olengasech el ngar er ngii. Ng ngar er ngii a stuffer, e a mstuffer e ke chad el, lsekum a chad a dirrek el me outoktok er kau, e kau a di diak a mongedecheduch er tir, di omes er tir el bo lemerek el outoktok er kau. Di ng lsekum ke stuffer e ng ngar er ngii a limit er kau. Lsekum ke pass er sel limit, e te omekedong er ngii me se ke explode. Se explode, e that means ke mo start el outoktok a rechad el ikel blem. Me tia ua mo orreked, kede orreked er a ngesechel a rengum, el dorreked er ngii, dorreked er ngii, el mo lmuut, e ng mla mo diak el sebechem me ke berul, mo temel a chad, me a lechub e ke mo outoktok er a chad. Oi. Okay. E sel last a escalator. Escalator a ng di ngera a chad a soal tirke er a medal a chad me a lechub e ng tomellii a chad. O, me tia ua el di mereched el react a chad. Oi. Ng di kmo el mo ngar er ngii e ngii a tomellau. Ng diak el orreked er ngii me a diak el omes er tia el situation, ng di kot e me a meruul a mekngit. Oi. Okay. Me a sel ua el kired el mo doltirakl er ngii e mo mesuub er ngii a mo director. Okay, me kemiu el a rokui el ngar tia el chad di director. Uaisei? Me a ungil. Okay. Me chelecha aike kid a kuk bla mo suub el kirel a anger management er a Westcare. Me chelecha de kuk bo er tirka el counselors. Ngerang a mle bebil er a training el obla er ngii er a uchei er a lomuchel a camp? Mla er ngii a bebil er a training el? Oi. Mla er ngii a CPR training. El ki mo suub el CPR er aika el dummies. Oh. And then we also got certified. Me chelecha kom certified el perform a CPR? Oi. Wow. Me a ungil, me a lsekum e de kora dengchokl er tiang e ng ngar er ngii a ta er a chad el ua el kora ta ureor e ng mekesakl e ng sebechel a ta er kemiu el mo sei, brother, uaisei? Uaisei. Ng soak el mo certified el dirrek. Uaisei, e, me chelecha ng ngar er ngii se, ia, e ke hope a ngar er ngii a. Oh, sel Westcare, ng ngar er ngii a Westcare te dirrek el mle train er kemiu? Oi. Te mle train er kemiu el mekerang? Te mle train el aika el osisiu el anger management. Okay. And they also taught us how to deal with problems between a friend er kau, me a lechub e ng chad er a blim, me a lechub e ng siblings er kau, even anyone. Okay, that's, tia me a ungil tekoi el desubii, e. Okay, me aike kid a kuk mle bebil er a training el mle er a counselors. Me a sel ta er a question a mo uase, aike el omsiluub e ng mle help er kemiu el mo ungil take care er tirka el campers? Oi. E ng mekera help er kemiu? We learned, aki mesuub how to, mekera ki mo ngerachel er tir, e mekera how to use the right tone with them. O, me ng mo diak mo oungeroel. Ak kirel sel one er a rule er a camp a uase ng diak doungeroel er a rengalek. Oi. Kede di mengedecheduch er tir. Oi. I see. E sei kid e ng locha bai me a ungil oureor le, e sel doungeroel er a rengalek e ng ua el bo lengar er ngii sel rengrir el mo melebsol, me a lechub e te mo chetirir el orrenges. Oi. E sel ua el di dongedecheduch er tir el bai smodii el kmo se ngera uchul me tia kid el teletael el loruul er ngii a mekngit. E sei kid e tir a bai sebechir el orrenges. A dang mekera campers. So, bai so, kom rather el counselors a mengedecheduch er kemiu er a loungeroel, e? Oi. Okay. O, ng ta el chad a soal a doungeroel er ngii. Ngak a soak a chad a longedecheduch er ngak el sodii el kmo se tia mekngit me tia ungil. I see. Makes sense. Me chelecha se, I bet ng kmal mle help el a rengalek el mla er a camp a kmal mla er ngii a kmal limis el mle mekekerei el, like, Ngar er a 6 years old, e. Me te mle tekangel. Mle tekangel. Mle tekangel. E tirka a mle oufan me a uchul te mle tekangel. Bai aika kid el training el a bai kmal mle ungil el help er kemiu me kom mo meduch el handle er a telkengelir tirka el ngalek. Ungil, kom mle tekangel? Diak. Okay. Tirka mle. Uaisei. Too much fun. Too much fun? That's great to hear. Okay. Me a next thing, ng kora mle fun. Ngak a bai soak el mo, ng sebechel a next ak, e kong me a kubengkemiu el mo er a mesei, e mo er a ta el spa, e sel bo ktekangel a kedal sal a mei me ng di mengedecheduch er ngak me ak mo medengei a ikel mekngit me a kuk ungil bo kuruul, e. Uaisei? Okay. Me chelechang e ngar er ngii a ngodech el story el somiu el mo share, ngera kora mle, te ngar er ngii a story er ngii el kora mal, el kirel tia el camp el kora mal mle stick with you, el sel after a camp e kom di ulemdasu er ngii el kora mal mle fun el somiu el mo share er ngii. Fun, me a lechub e ng kmo ngerang el mal dimlak medengelii e mlo subii er a omngar er a camp. Everything was too fun, we can't decide. Everything was too fun, we can't decide. Okay. I guess we'll never really know unless e kede mo er a camp. E kede mo medengei. Yep. Uaisei, e. Me chelechang e ng ngar er ngii a ngodech el somiu el mo kmung er a uchei er a bo dongesii. Oi. Camp Ebil a kmal ungil camp, me ng kirem el subedii a ngelekem el mo er a Camp Ebil, me ng mo sebechel el mesuub a tekoi er a Belau. Me a ungil. A Camp Ebil a dirrek el mla ngosukak er a skulek me a urerek er a skuul. E tia el cherengel a taem el kngar er a camp e ng mla mo soak a suobel el science me a Palauan. Uaisei, e. E a teng er ngak er aike kid el subject a di mera el mo er bab. E sel omngar tia el camp e ng sebechel ngosukau er a skulem er a ta er a klebesei. I see. Okay. E kau, e kau. A kuk di soak el kmo protect marine life for a better tomorrow. E dirrek el soak el kmo gym, lak di molai aika el whale. A gym a diak lolai a whale. Ak di soak el ouchais er kemiu el kmo se a uchei er a kbo er a camp, e a cousins er ngak a di omekedong er ngak el ngalek er a Merikel. Le ngak a di ngar er a chelsel a blai, e omes a TV, o electronics, e mechiuaiu. E se kbo er ngii ak di ouswing, o electronics. E a start a camp e ngak a mlo redil er a Belau. Ak mlo er a mesei, e merort a kukau, e melilt a kukau. Oh, me chelecha ke kmal redil er a Belau. Uaisei? E chelecha cousins er ngak sel mei er a blik e te kmo el uase, ia ngalek er a Belau. Me a ungil, e. Me chelecha kemiu el rokui el ngar tia, kom a diak el di uaisei. Chelecha me sel obo er a blimiu e kom di mesa electronics, chelecha bai di mei e mo er ngii el mo kom milil e kuk ousekool aika kid el ua el blai el klekolir a omngar er a camp, e. Oi. Okay, e ka hope ngar er ngii a sel melekoi. Oi, ng di soak el kmo uase, diak a uase el protect the environment. Le telemall a environment er kid, e a cheremed me a dellemeled el kot el meklou a ultutelel el mer kid me ng mo telemall. Okay, kmal important, kmal ungil. E kau e Is? Kmal di soak el ouchais er a rokui el chad er a Belau el kmo ng diak melai a ngisel a whale, le lsekum kom melai a ngisel a whale e kom mo dil. Ng diak el sebechir el mo er a eim me te mo er a chelechol e mengiis el melai a odimir. Uaisei, me chelecha tirke el rokui el mo mengiis a chelechol el melai a ngisel a whale, e kede mo kede er tir el kmo ngerang? Mo dil. Mo dil. Okay, okay, kid a mle soad el mo melekoi me chelecha kede mo rullii sel last el cheer er kid, e. Ready? Good job.